Шъуимэфэшӏу Адыгэ ТВ шоу еплъыхэрэмкӏэ ӏогъу мазэм итӏокӏырэ ирэм адыгэхэу дунаим щыпсэухэрэмэ шъуашэм имафэ къагъэнэфыт. Арыти, тыкъэтӏысыгъ, мыщ тыкъэкӏуагъ. Адыгэ шъуашэ зытӏорэм адыгэ шъуашэ лъэу къызикӏырэ, имэхьанэ лъэу къикӏхэрэ джахэр тӏэкӏу къэшъуфэтӏотэнэу. Шъуашэ зыпӏорэм япэ дэдэу гущыӏэр къызхэкӏыгъэр узеплъырэм цӏыфым ифэшъошагъэу, щыгъынэу зыщилъэтым зытегъэпсыхьагъэу тэтынэу ищыпсэукӏэ игъэкӏотыгъ. Мыр укъэкӏони, цӏыфым тепхыни ишапхъэхэр шъуашэ пшӏытыгъэп, цӏыфэр енэу къыригъэкӏытыгъ, шъуашэм икъуцӏы ихьанэу, ишхыни, изэкӏуакӏи, ишӏэгъакӏи ащ зэпсэури фигъэкӏотыгъ. Хъулъфыгъэ шъуашэ щыӏ, бзылъфыгъэ шъуашэ щыӏ. Хъулъфыгъэмэ яшъуашэ тыкъызтэгущыӏэрэм шыуахьцыигэ тегэ, шыухэу шымэ ятэсхэмэ ящыгъэтыгъэхэр ары. Ахэм апэ дэдэу ибгым къекӏокӏэу тегъэпсыхьагъэу адыгэр атэлыкъым къызыкӏыжьырэм янэм ишъуашэ къыфидыгъахэу щытыгъ. Ар атэлыкъым къызыкӏыжьырэм шапхъэ тахыжьыни икӏэрыкӏэу щалъэтыгъэп. Янэм ишӏыщтыгъ, икӏалэ къызэрэкӏощтэ шъуашэм икӏоцӏы ихьанэу гъэпсыгъэу. Адыгэ шъуашэр етӏуанэм тэкӏу иӏэгъуапэхэри кӏыхьэхэу, зыхэгъэшъыкӏыгъэ ӏуданхэри тегъэпсыхьагъэу, чъыӏагъэу Кавказым, ӏуашъхьэхэмэ уахэтытым декӏунэуи гъэпсыгъэу щыт. Ащ етӏуанэрэ иӏэгъуапэхэр зышӏу кӏыхьэтыгъэх, иӏэхэми къаблэкӏыжьэу. Ахэмэ ӏофитӏу яӏ. Уиӏэхэр чъыӏэм ухэты хъумэ, шым утесэу учъы хъумэ, къэпыубытынхи джа ӏэгъуапэу пыщыхэрэ бгъэфэбэнэу уфитыгъ. Етӏанэрэ, уапэги къызыкӏырэм, хымэ зыхэтэу умышӏэ зыхъурэм, уикъамэ къэпштэри ибгъэблыхьэтыгъ. Зыги къыппэгъокӏырэм хымэм шӏуфэс епэхы, зи ебгъэлъэгъурэп, ау а хымэм къыптебэнэн ыӏомэ, уфэтегъэпсыхьагъэу зыкъэбгъэгъунэуи щытыгъ. Етӏанэрэ, ибгым тэтых къызэриххэр, хьазырхэр тэӏуи таджэ. Ахэмэ ӏофэу яӏагъэр апэ дэдэу пхъэим хэгъэшъыкӏыгъэхэу, икъоцӏ итхъыкӏыгъэхэу шъхьэтепӏэхэр иӏагъэх. А шъхьэтепӏэхэр тыжьыным ибэ-ибэм хэгъэшъыкӏыгъ, а кӏапсэ цӏыкӏукӏэ ишъуашэм хэдагъэу Шым тесы хъумэ, ащ икъоцӏы гын илъытыгъ. Гынэу илъыр хэхыгъэу фэшъуашэу шкокэр рилэжьэн хъумэ дилъхьэтэр тегъэпсыхьагъэу щытыгъ. Шкокэр къэтэшӏэ, бэ дэдэ итлъхьэмэ, къызэӏуутынэит, макӏэ итхьэмэ, къэотэп, тегъэпсыхьагъэу джар илъытыгъ. Шым тесэу рачъы зыхъурэм, къырихни, къикъудыйни къызэпихни, шкокем тилъхьани, пхъэр бгъэтӏылъыжьыгъэми хъун, нахь псыкӏэу-псыкӏэу рилэжьэныгъ. Ащ етӏуанэ гын шӏуцӏэ изакъоп елъытыгъэ. Мастэрэ ӏуданэрэ уӏагъэу хъун, зыгорэ шъуашэм хэкӏытхъыкӏыгъэу хъун, къидыжьынэуи елъытыгъ. Шкын хъое гъэфагъэ, лы гъэфагъэ зыгорэ ишӏэмэ, заом дэкӏымэ тегъэпсыхьэгъэнэу щыкӏагъэ псыкӏэ иӏэтми къиштэтыгъ. Уц горэ зэӏэзэжьытымэ ари рилъхьатыгъ, етӏанэрэм ипчыгъэхэу тэдэрэ зэрытаутэкӏоми елъ къишӏэтыгъ. Тӏуанэ шъуашэм ипэкӏэ цӏыфым къекӏокӏы зыхъурэм адыгэ къамэр пылъэтыгъ. Адыгэ къамэр тэдэ кӏуагъэми шъуашэм дакӏо, зэуакӏомрэ къамэмрэ зэбгъодэкӏхэрэп. Ащ емыгъэплъыгъэу сэшхуи зыдихьатыгъ. Ау адыгэм сэшхэр иӏыгъэу шъуашэм къызыдэкӏырэм шым темылъэу къэпшӏэн фай мыр заом ежьагъэу кӏот, ар ары къызэригъэшӏэтыгъэр. Етӏуанэ адыгэхэм енэу гупшысэ яӏэтыгъ, шъуашэ зыщыгъэм утыригъэӏэтыгъэп. Етӏуанэ тыкъычӏыкӏыни тыкъакӏомэ, адыгэхэмэ адыгэ паӏо ателъытыгъ шъуашэм ригъусэу, а паӏо утигъэӏэтыгъэп, А паӏом цӏыфым зыхэтыр къыздэкӏырэр итхыдэ къиӏотагъ. Етӏуанэри гущыӏэ къырагъэсыгъ, адыгэхэм паӏо зытемылъым шъхьэ иӏэп, сыда аӏомэ, о уипаӏо къэмыгъэгъунмэ, къытырахышъумэ, ори уишъхьи дахьышъут. Ары адыгэхэр заом тегъэпсыхьагъэхэу ящыӏакӏэрэ егъэзын ӏоф зао зыхэтхэмрэ шъуашэ къызэтагъэпсыхьагъ. Етӏуанэ адыгэ шъуашэхэмэ шъохэр яӏэх. А шъохэр мэхьанэ къимыкӏэу щытэп. А шъохэми мэхьанэхэр яӏэх. Шъуашэ фыжьыр къэпштэни зыщыплъэнэу зыхъурэм, нысэ къащэ щыӏэн фай, шъао, кӏалэ, ахэмэ фыжьхэр къызщалъэтыгъ. Етӏуанэрэ плъыжьым тыкъакӏо, куплъыхэу хэгъэшӏыкӏыгъэхэмэ, Ахэр нахь ныбжь зиӏэхэмэ ящэтыгъ. Адыгэмэ къыхагъэщытыгъэп къагъэнафэу Тамэм зыгорэ тамыгъэ горэ телъхьанэу мыр тхьаматэ нахь ин, мыр нахь цӏыкӏу яӏотыгъэп. Зэкӏэми тызэфэд. Шъхьэм заом узыдэкӏырэм пэрытхэр тапэ итыгъэх. А къакӏохэу нахь ныбжь зиӏэхэ, нахь заом бэрэ хэтыгъэхэ, нахь хьатыр зытхыхэрэ ахэ адыгэ шъуашэ плъыжь къызщалъэни, а мафэм тхьамафэу къэдгъэнэфэнхи, адэрэ къэнагъэр иужыпкъэм дэуцонхи лъыкӏотэщтыгъ. Адыгэ шхъотӏэ мэзахэр, шӏуцӏэр, ежьашъор, ахэр нахьыбэ дэдэ мафэм урилэжьэнэу адыгэхэмэ къызщалъэтыгъ. Ащ ичӏым кӏакӏор Кӏакӏо къытыралъхьэтыгъ, кӏакӏо иныбзэу хэт, удэкӏмэ, мэзым ухэхьагъэу хъун, чыжьэу укӏуагъэу хъун, пчыхьэм укъэтынэу хъун, чъыӏэм укъиухъумэнэу укӏэтӏысхьажьыни, зыщыбгъэпсэфынэу щытыгъ. Ибэ дэдэм фыжьхэри ащымгьи щалъэтыгъ, шӏуцӏэри къащтэтыгъ. Шӏуцӏэр мэзахэм укъыхигъэгъощэнэу щыт, чыжьэкӏэ укъаплъэмэ, хымэмэ укъамылъэгъунэу, фыжьыри осым хэхьэ. Етӏуанэ аужырэ Шым утесы зыхъурэм ины дэдэу къегъэлъагъо, чыжьэкӏэ хымэмэ укъызалъэгъурэм рэщынэтых. Шъуабгъоу кӏыхьэу щыт, ар сыда пӏомэ, адыгэр шым зытесырэм щэр иш илъым хэгъэшӏыкӏыгъэм фэдэу еплъы, ари къиухъумэтыгъ. Джы къэтӏотэтэр бзылъфыгъэмэ яер ары. Бзылъфыгъэхэр тэ тэфэдэу зэдегъаштэхэу къэтэтых. Бзылъфыгъэр пшъэшъэ цӏыкӏоу къызежьэрэм Бгъэтэпхэ иӏэтыгъ бырыпх ибгъэм телъынэу, цӏыкӏу-цӏыкӏоу хахъомэ, джар ибгыгэ шъуашэм иуцоны ипкъ итэу дахэу, ащ зэп зырилэжьыгъэхэр тӏобги щэ горэми нэсытыгъэх. Етӏуанэрэм икӏыбкӏэ кӏапсэхэр ихэхэу зыдахэу зэтегъэпхъагъэу, шъаомрэ кӏалэмрэ гъусэ зэфэхъужьхэмэ, нысэкъащэ зашӏырэмэ, Ащ иӏоф иӏагъ икӏыбкӏэ къызэӏуипхытымкӏэ, адыгэм къэкӏони икъамэкӏэ ар имыбзэ дэдэу цӏыкӏу-цӏыкӏоу къызигъэлалэрэм ар зэрэӏэпэӏасэ къыригъэшӏэтыгъ. Етӏуанэ пшъашъэм бзылъфыгъэхэмэ яер зышӏу ухъумагъэу пшъашъэр кӏыхьэ дэдэу щытых, иӏэгъуапэхэри кӏыхьэу къелэлэхэу тетых, тэн-тэнхэ. Ахэр сыд шъхьа зепӏорэм Ары гъунэп къэзыгъэлъагъорэ. Мыр укъэкӏони, ушъхьафитэу узфаем утеӏэни уеблэгъэнэу щытэп, мыр къегъэуцу хэтыми ашӏэнэм. Ауж дэдэу гущыӏэ дахэу къыфесӏонэу бзылъфыгъэмэ яшъуашэр узтеплъэрэм адыгэ пшъашъэ купэр зэкӏэри зэфэдэу къигъэлъэгъоныр ары. Джэгум къызекӏуалӏэхэрэм Псэлъыхъо лъыхъухэу, джэгунхэу зыхъурэм, тыфэягъэп, мы пшъашъэр ары, мы пшъашъэр нахь бай, мы пшъашъэр нахь тхьамыщкӏэ, мыр нахь дах, мыр нахь дахэп, зэхэдз ямышӏынэу, зэпсэури зэфэдэнхэу, уатеплъэмэ укӏалэу зэпсэоу зэфэдэмэ, укъеблэгъэт, Укъэшъот, узэкӏэнэсӏыт, ахэмэ къакӏыкӏни шэн-хабзэрэ дэхагъэрэкӏэ къызэрэшӏэнхэм фэшӏкӏэ тишъуашэхэр зэкӏэ зэдгъэлъэгъуагъ. Хымэмэ яфэгъэзагъэмэ, узтеплъырэм тыжьынгуи хэшӏыкӏыгъэу, дышъэ ӏуданги хэшӏыкӏыгъэхэу, оркъымэ афэдэу, пачъыхь пшъашъэм фэдэу, янахь тхьамыщкӏэри, янахь ахъщэ бэ зиӏэри, зэпсэури къызаплъыхэрэм оркъы пшъашъэм фэдэхэу къаплъынэу Джа фэдиз хьатыр зэратхырэри хымэмэ къаратынэу, къагъэлъэгъонэу тыфэягъ. Мыр ары гущыӏэ купкӏэ адыгэ шъуашэм имэхьнэри иӏофэри къэсӏотагъ. Тхьэм иӏомэ тапэкӏэ мыр тыгъэлъапӏэу, тыщымыгъупшэу тиӏэнкӏэ тхьашъуегъэпсэу къышъосэӏо Адыгэ ТВ ичанел шоу фэшӏкӏэ. Шъопсэу.